Menteri Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah merangkap Exco Agama. Yang berhormat Datuk Isnin bin Ali Yasnih, Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Hal Ehwal Islam. Yang berhormat Datuk Fairuz bin Rendan, Pembantu Menteri Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah. Sahibus Samahah Datuk Fadilatul Ustaz Dr. Haji Wungsu Aziz bin Haji Ja'far, Mufti Kerajaan Negeri Sabah. Yang berbahagia Datuk Seri Panglima Haji Yahya bin Haji Hussein, yang di-Pertua Majlis Agama Islam Sabah, dan yang berbahagia Datuk Seri Panglima Darmawati binti Arsyad. Yang berbahagia Datuk Ustaz Awang Juri bin Egi Tahir, Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah. Dan yang berbahagia Datin Hajjah Rosmah Halifah binti Muhyiddin. Yang berbahagia Datuk Ramlan bin Awang Ali, Setiausaha Majlis Agama Islam Sabah. Yang berbahagia Datuk Haji Omar Raisul Assalam Shah bin Datuk Haji Sulaiman Omar, Pengerusi Peradaban Baitul Mal Negeri Sabah. Datuk-datuk, datin-datin, ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan, rakan-rakan media, hadirin hadirat, muslimin muslimat, solihin solihat, mukminin mukminat yang belum berkahwin dan belum bersunat. Semua ini insya-Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ada orang ketika dia di masjid, dia sangat khusyuk, sangat rasa dia takut kepada Allah. Kalau dia sembahyang, dia tak bergerak, gatal pun kepala dia tidak bergerak. Tapi bila dia di office, macam cacing kepanasan. Kenapa ada orang yang berbeza dengan di masjid dengan di office? Kalau dia sedang berada di tanah suci Makkah, dia banyak berzikir, banyak bertasbih, banyak baca Quran. Tapi kalau sedang tugas, tidak macam beribadah kepada Allah. Maka bila kita tengok macam ini sebab utamanya adalah membezakan antara ini ibadah, ini bukan ibadah. Bila saya sedang di masjid, saya sedang beribadah. Di office bukan ibadah. Bila saya sedang di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Tanah Suci Makkah, saya sedang beribadah. Bila saya di office, di negeri saya, di kampung saya tidak beribadah. Ini yang disebut dengan sekular. Sekular membagi dua. Ini untuk Tuhan, ini untuk saya. Sekular berbagi dua. Ini untuk agama, ini untuk negara. Maka pemahaman-pemahaman macam ni datang daripada Renaissance, abad pertengahan, dari Europe. Sebab manusia masa itu sudah tak percaya lagi pada agama, bahkan ikut-ikut saja, hanya setakat hari raya berkumpul bersama, tapi sebenarnya makna agama dia dah tak faham lagi. Adapun dalam Islam ini, di masjid beribadah, di tempat office pun beribadah, di tempat tugas kerja pun ibadah. Maka kalau kita tengok dalam ajaran Islam, semua langkah kaki, hayun tangan, kedip mata, bisikan telinga, semuanya adalah ibadah. Wa ma khalaqatul jinna, tidaklah aku ciptakan jin, wal insa, manusia, illa liya'budun, kecuali hanya untuk beribadah. Mohon maaf, beribu maaf. Tandas, toilet, najis, kotor, bau. Kenapa orang Islam di dalam tandas pun dia boleh mendapatkan pahala ibadah? Sebab dia sebut nama Allah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Menjadi ibadah. Makan, semua makan. Maaf, haiwan pun makan. Tapi kenapa makan menjadi ibadah? Sebab dia sebut nama Allah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Jangan dibaca sekarang, meniti ailin. Tidur, semua tidur. Maaf, haiwan pun tidur, kita pun tidur. Tapi kenapa tidur kita menjadi ibadah? Sebab kita sebut nama Allah. Bismika Allahumma ahya wa amut. Jangan dibaca sekarang, mau tu tidur. Saya hanya setakat mengulangkan kaji bahwa pangkal daripada salah berbuat sebab salah berfikir. Salah berbuat, salah beramal, salah bercakap, itu daripada salah berfikir.
Ini bukan ibadah, ini ibadah. Bila saya ibadah, saya khusyuk, saya takut pada Allah. Bila bukan ibadah, saya boleh berbuat sekehendak hati saya. Maka ini tak betul. Orang yang berada di office, masuk pukul 7, pukul 8, break sembahyang zuhur, keluar pukul 4, pukul 5, maka dari masuk sampai keluar itu dia adalah ibadah. Tapi, ini mesti tapi. Itu maka saya mohon kalau dengar tazkirah Ustaz Somad, dengar dari awal sampai akhir. Jangan ambil 1 minit yang di TikTok. Nanti kalau dia ambil 1 minit, dia cut, dia potong tazkirahnya. Bila terdengar suara azan, hayya 'alas salah, dia terus saja kerja. Kemudian kawan dia tanya, awak tak ke masjid? Kerja pun ibadah. Inilah dia tak tonton, dia tak tengok betul-betul. Cuba tengok dari awal sampai akhir. Jangan tengok di TikTok saja. Kami nak tengok dari awal sampai akhir tu di mana Ustaz? Ustaz Abdul Somad Official, subscribe, like, share and comment. Tengoklah semua full supaya kita faham. Maknanya ada ibadah mahdah. Ibadah mahdah ni pure. Memang dia 100% ibadah. Ada rukun, ada syarat, ada wajib, ada sunat, ada makruh, ada mubah. Ini ibadah. Sembahyang misalnya, ada syarat, ada rukun, ada wajib, ada sunat, ada makruh, ada mubtilat yang membatalkan. Ini namanya 100% ibadah. Tapi yang kedua ni, dia sebenarnya bukan ibadah. Perbuatan kita yang biasa. Bahasa Melayu perbuatan biasa, adat. Kalau perbuatan yang luar biasa, ibadat. Ibadah dengan adah. Adah ni biasa. Berjalan, makan, tidur, menengok. Ini bukan ibadah. Tapi kalau kita sebut nama Allah, dia menjadi ibadah. Menikah. Menikah itu ibadah. Man tazawwaja, siapa yang menikah, faqad istakmala nisfal iman. Dia sudah menyempurnakan setengah iman. Mudah-mudahan yang belum menikah segera berjumpa dengan jodoh, menikah, dapat jodoh yang baik insyaallah. Saya tengok yang bilang amin, yang belum menikah, yang dah nikah pun cakap amin juga. Tapi mesti difahami elok-elok, fahami baik-baik. Menikah ini ibadah. Semua orang menikah. Yang tak Islam pun menikah. Apa bezanya? Menikah dalam Islam menjadi ibadah sebab disebut nama Allah. Tapi jangan dibalik. Banyak orang sekarang dia dengar pengajian, sebenarnya dia bukan nak cari ilmu, nak membalik-balik ni. Diam-diam dia menikah. Isteri dia tanya, kamu diam-diam menikah lagi? Kata dia, nikah ni ibadah, tak boleh orang tahu. Sebab kalau orang tahu nanti riak, kata dia. Ini tak betul. Nabi tangan kuning-kuning. Biasa tangan kuning-kuning ni kena minyak za'faran. Minyak za'faran ni dipakai ketika menikah. Dari sufrah ada bekas kuning-kuning. Betul ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya menikah. Kenapa engkau diam-diam? A'linu hadzal nikah. Kalau buat nikah, istiharkan supaya tak jadi fitnah. Sebab nanti bila engkau bawa perempuan, orang tak tahu siapa yang kau bawa ini, supaya jangan menjadi fitnah. Maka kata Nabi, aulim walau bisyatin, buatlah kenduri walimah walaupun hanya memotong seekor kambing. Coba tengok bunyi hadisnya. Buatlah kenduri walaupun hanya memotong seekor kambing. Kenapa walaupun hanya? Sebab di Arab itu seekor kambing itu 10 orang. Jadi kalau ada undangan jemputan nak makan seekor kambing, itu maknanya yang datang itu 10 orang. Tapi kalau di kampung saya, seekor kambing sekampung. Nah, ayam tu seekor ayam. Kalau tak tanya, tak percaya, tanya pada datuk-datuk yang dulu di Al-Azhar. Itu bulan Ramadan, ayam tu orang Mesir memotong ayam tu cuma 2 kali. Potong sekali, potong sekali. Tapi kalau tempat saya, hancur ayam tu. Hancur. Kena mutilation. Jadi
Makna potonglah kambing walaupun hanya seekor kambing, maknanya walaupun walimah ni hanya 10 orang sahaja yang tahu, nanti yang 10 ni akan bagi tahu pada yang lain, supaya jangan menjadi fitnah. Begitulah Islam mengajarkan bahwa semuanya adalah ibadah. Ibadah itu sebenarnya apa asal daripada ibadah? Semua asal dari Islam ni 3 huruf. Ain, ba, dal. Abdun. Abdun tu dah jadi bahasa Melayu budak-budak. Hamba. Budak bukan budak kecil, budak hamba sahaya. Hamba sahaya itulah abdun, budak. Yang paling rendah di antara kita ni, yang paling rendah adalah abdun, budak. Saya sangka yang paling tinggi di sini adalah saya. Rupanya ada yang lebih tinggi lagi. Yang ada di atas lebih tinggi. Jadi kalau ada orang mengatakan Islam itu merendahkan perempuan, Islam itu menjatuhkan perempuan, datanglah ke Sabah. Perempuanlah yang paling tinggi. Memuliakan perempuan. Islam mengangkat harkat, martabat, derajat perempuan. Maka ketika Islam mengatakan bahwa yang paling rendah adalah abdun, budak, hamba sahaya, dia tak punya apa-apa. Kalau seorang budak bekerja, dia dapat duit, duitnya punya tuannya, sayyid nama tuannya. Kalau seorang budak menanam tanaman, tanaman itu berbuah, buahnya pun bukan punya dia, punya tuannya. Maka nama yang paling rendah adalah abdun, sedangkan nama yang paling tinggi adalah Allah. Maka nama yang paling mulia ketika nama abdun bersanding dengan nama Allah, abdun ini menjadi naik. Itulah maka nama yang paling elok adalah Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdus Somad. Bukan kata saya, kata hadis Nabi. Kenapa? Karena dengan bersanding dengan nama Allah itulah sesuatu yang rendah menjadi mulia. Utusan, utusan orang yang disuruh-suruh, pergi kamu ke sana, pergi beli ini, pergi belanja ini, pergi uruskan ini. Rasul, utusan, rendah. Tapi bila nama Rasul itu bersanding dengan nama Allah, dia menjadi tinggi. Rasulullah, Abdullah. Jadi makna ibadah dari kata abdun artinya ketika kita sudah menganggap diri kita adalah abdun, hamba, dan kita tak punya apa-apa, semuanya punya tuan kita. Kalau tuan kita memiliki diri kita, memiliki harta kita, apalagi Tuhan kita. Kalau tuan, tuan masih sesama manusia, sayyid, tapi kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebenarnya kita ni tak ada punya apa-apa. Itulah kenapa elok ayat ini dibaca lepas subuh sekali, lepas maghrib sekali. Awal malam maghrib, awal siang subuh. Ayat ini dibaca dalam wirid al-azkar al-yaumiyah, zikir wirid harian. Ayat ini kita semua hafaz. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Segala yang ada di langit, segala yang ada di bumi bukan punya kita, itu adalah punya Allah Subhanahu wa taala. Cantik rumah puan, ini bukan rumah saya. Rumah siapa? Rumah suami saya. Cantik kereta awak ni, ini bukan kereta saya. Punya siapa? Showroom. Sebab belum bayar lagi. Bukan, itu salah. Yang betul adalah semua ni milik Allah. Sampai diri kita ni pun bukan punya kita. Maaf cakap, nauzubillah, kalau rosak mata saya, lalu kemudian ada orang meninggal, dia jual yang ada di biji mata dia ni, ada katup jantung dia atau satu di dalam badannya ini dia jual, tak boleh. Dalam Islam haram menjual. Tapi kalau dia katakan dia bagikan saja, tak ada dia ambil duit sikit pun, maka itu termasuk dalam perbuatan yang baik. Tapi menjual, kenapa kita tak boleh jual yang ada di badan kita? Sebab dia bukan punya kita. Ini diri kita, ini milik Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang ditanamkan dalam diri manusia, bahwa kita tidak punya apa-apa. Kalimat yang paling mulia dalam lisan seorang muslim berkata, la haula wala quwwata illa billah. Saya boleh melangkahkan kaki kemari, saya boleh bercakap, saya boleh berbicara, ini semua hanya kerana Allah. Maka tadi sebelum berangkat, kata Haji Sa'ad, Tuan Haji Sa'ad, kita jalan. Kata Datuk Rashid, kita jalan. Bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu 'ala Allah. Kuserahkan semua pada Allah.
La haula wala quwata illa billah. Saya hamba-Mu ya Allah, yang akan berjumpa dengan yang berhormat, yang mulia, datuk-datuk, datin-datin. Saya berjumpa dengan orang-orang yang Kau muliakan. Maka yang akan saya sampaikan ini adalah ayat-ayat-Mu yang mulia. Yang akan saya sampaikan ini adalah hadis-hadis sabda Nabi-Mu. Sampaikanlah kepada hati orang-orang yang baik ini ya Allah. Itulah yang saya ucapkan. Sebab saya tiada daya, tiada upaya. Semakin besar rasa memiliki, semakin kecewa ketika dia pergi. Semakin kuat rasa memiliki, semakin sakit ketika dia pergi. Boleh untuk status esok pagi. Maka jangan terlampau kuat rasa memiliki. Ada seorang istri menangis mata merah manakala suami meninggal. Kenapa? Sebab rasa memiliki terlampau kuat. Begitu diambil Allah, kecewanya pun terlampau dalam. Tapi ada seorang perempuan, dia tak menangis. Puan tak menangis. Dia milik Allah. Ya Allah, ini milik Engkau. Kalau nak ambil, ambillah. Kenapa tak menangis? Semua dah saya serahkan pada Allah. Sebab semua ini milik Allah SWT. Ada seorang perempuan mengandung anak, melahirkan anak, menyusukan anak, mengeluarkan anak ke dunia dengan tangisan, darah dan air mata. Nyawa menjadi taruhan. Tapi rupa-rupanya anak dia meninggal, syahid di Palestin. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Palestin. Datanglah orang memberikan kabar kepada dia, anak engkau meninggal, syahid. Dia menangis. Kata yang memberikan kabar, bersabarlah, anak engkau syahid, anak engkau boleh memberikan syafaat, anak engkau menjadi mulia, anak engkau masuk surga. Kata dia, saya menangis bukan kerana anak saya ni mati. Lalu kenapa engkau menangis? Kenapa yang syahid hanya satu saja? Kenapa tak semua syahid? Jadi kalau ada orang menangis, kita jangan terus bagi nasihat, tanya dulu. Tanya dulu. Ada seorang lelaki, istri dia meninggal. Baru tadi malam saya dapat WhatsApp. Seorang lelaki, istri dia meninggal. Dia tak menangis. Kawan dia datang menangis. Kata dia, kenapa kalian menangis? Kata kawan-kawan dia yang menangis, engkau dah lepas dari azab, kami belum lagi. Maka kalau ada orang menangis, kita tanya dulu. Ini banyak juga perempuan kadang tersinggung kalau mendengar cakap saya. Ini yang saya cakapkan ini tak ada di kota Kinabalu. Yang di sini ini solihah semua. Ini baik-baik semua. Ini yang saya cakapkan ini di kampung saya. Yang di sini ini, masya Allah, ini bidadari surga semua. Begitu cara mengobat hati yang hampir terluka. Ini tak boleh ustaz bagi tazkirah menyinggung perasaan orang, sakit hati orang. Adakah orang sakit hati mendengar tazkirah Ustaz Somad? Ada. Beberapa orang mendengar tazkirah saya sakit, balik meninggal. Saya heran juga. Saya dalam satu bulan 4-5 kali Jumat, itu memang saya ada satu Jumat saya tak khutbah. Saya memang tak sampaikan khutbah, saya tak tazkirah, saya datang mendengar khutbah. Sebab apa? Sebab kita ni jangan terlampau selalu bercakap, jangan hanya pakai mulut, tapi guna telinga. Disitulah saya baru sedar waktu mendengar khutbah Jumat. Ternyata mendengar jauh lebih berat daripada bercakap. Kenapa macam tu? Sebab selama mendengar tu mengantuk. Wah, rasa-rasa bercabang muka khatib. Dan di situ jugalah mendengar ni lebih berat. Bila kita bercakap ni kita bercakap saja, tapi mendengar, bila saya dengar baru saya baru balik dari Surabaya. Yang bagi tazkirah tu duduk di samping saya. Apa kata dia? Apalah gunanya kita viral, banyak follower. Kata, awak sindir saya ke? Kata, apalah gunanya viral, banyak follower, tapi like-nya bukan kerana Allah. Kata. Lepas tu saya tanya, kenapa Ustaz cakap macam tu? Saya tak ada niat, kata dia. Rupanya memang kalau kita mendengar tazkirah ni, seakan-akan cakap Ustaz tu ke kita saja. Itu betul perlu saya jelaskan bahawa saya tak ada niat. Semua saya pun tak ada tulis, tak ada apa. Saya hanya fikirkan yang akan saya sampaikan tak keluar daripada yang tertulis, bahawa
dalam tugas ada ibadah. Tugas ini, tugas bekerja di office, tugas sebagai polis, tugas sebagai tentera, tugas sebagai doktor, tugas sebagai apapun yang diberikan Allah, itu adalah ibadah. Kalau begitulah kita memahaminya, maka kita akan bersemangat pada saat kita bertugas, kerana ini adalah ibadah. Segala yang kita lakukan ini, dia bernilai sebagai amal soleh yang boleh kita bawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang lampau-lampau, yang lalu-lalu, apa boleh buat? Mudah-mudahan Allah mengampunkan, menghapuskan segala dosa-dosa kita insyaAllah. Adapun yang akan datang, kita berniat baik. Pagi kita pergi, jangan sampai lambat, jangan sampai late. Ada setengah orang yang bekerja di office nih, pagi dia datang lambat, balik cepat. Bila ditanya, kenapa awak datang lambat balik cepat? Kita tak boleh melakukan kesalahan 2 kali sehari. Bila dah datang lambat, balik mesti cepat. Ini pun tak ada di Sabah. Jadi memang kita ni mesti betul-betul. Sebab apa? Kalau saya bekerja di kilang, yang punya kilang ni satu orang, lalu saya curang, saya jahat, dosa saya hanya pada satu orang ni saja. Maknanya di akhirat nanti saya kena cari dia saja. Kalau saya bekerja di ladang, pemilik ladang ni satu orang, saya curang, saya jahat, maka saya hanya berdosa pada satu orang saja. Tapi kalau saya bekerja pada suatu negara, negara itu punya masyarakat, punya rakyat, dan rakyatlah yang memiliki uang, maka saya mesti meminta maaf di akhirat kepada semua penduduk suatu negara. Itu maka saya bila bagi tazkirah, last di ujung tazkirah selalu saya cakapkan, bila ada kata-kata yang tak berkenan di hati, menyinggung perasaan cik, puan, tuan dan tuan, sudilah kiranya memberikan maaf kepada saya. Terima kasih segala perhatian, maaf segala kekhilapan. Aku qauli hadza astaghfirullah wa lakum wassalamu. Belum lagi, ini baru setakat contoh. Belum lagi. Saya bagi tazkirah ini di mana-mana 1 jam. Tadi saya mulakan pukul 9, nanti selesai pukul 10. Saya dibagi kerusi untuk duduk. Ini kerusi ini untuk saya. Dari mana Ustaz tahu? Saya tanya tadi. Ini untuk siapa? Ini untuk Ustaz lah. Oh, untuk saya. Kata saya nak tegak. Kenapa? Saya nak menengok mata jamaah, nak menengok wajah dia. Maka saya kalau bagi tazkirah itu, mata saya ke kanan, ke kiri, ke atas, ke bawah. Bila ada yang di belakang, ke belakang juga. Kenapa Ustaz kalau bagi tazkirah Ustaz tengok? Memang biasa saya tazkirah 1 jam, tapi di beberapa tempat kadang 5 minit aja. Kadang kita baru bercakap, sudah ada 3 orang menguap. Tapi di sini saya tengok, Masya Allah, Tabarakallah, belum lagi. Kenapa? Karena dia menganggap bahwa ini adalah ibadah. Oh, yang beribadah ni yang bagi tazkirah? Enggak. Yang beribadah ini bukan yang bagi tazkirah, yang mendengarkan tazkirah ibadah. Tapi yang paling besar ibadahnya adalah yang menghidupkan mic. Inilah yang paling besar ibadah. Dia tak nampak, entah di mana pun ada di situ, tapi pahala dia besar. Cuba kalau dia jahat, dia matikan. Jangankan dia matikan, tadi saya bercakap, keluar pula suara satu lagi. Saya pun dah confused juga. Ini kalau 5 menit dia tak berhenti, saya berhenti, kata saya. Nih, siapa yang uruskan semua hingga terang benderang ni? Kenapa kalau Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah, semua lampu terang menyala? Kenapa? Supaya muka saya nampak glowing. Bila kamera, jadi bila kamera tu nampak shoot muka saya, nampak terang dia. Tidak semua senang pada saya. Itu di Instagram saya yang followernya 10 juta itu. Maksud saya yang belum follow lah. 5 juta tu haters. Dia sebenarnya nak caci maki, nak hamun, nak ejek, nak olok sebenarnya. Tapi kami tengok Ustaz Abdul Somad sabar luar biasa. Ustaz tak ada balas pun.
Banyak orang caci maki, olok, ejek, Ustaz tak balas. Kenapa? Saya tak tahu password. Yang uruskan tu admin. Makanya kadang banyak yang, Ustaz Somad ni kami dah bagi like, dah komen, dia tak ada balas DM kami lah, message dia tak ada. Kenapa tak balas? Saya tak tahu. Dan itu untuk menjaga diri saya juga. Memang yang ejek banyak, yang olok banyak, tapi ada juga yang beberapa saya baca tulis itu, Ustaz, jadikan aku bidadarimu, kata dia. Apa tak saya pengsan? Bukan saya pengsan karena cakap dia tu, kalau terbaca bini saya. Saya ingin mengatakan bahawa yang kita tulis di Facebook itu pun ibadah, yang kita tulis di Instagram itu pun ibadah, yang kita tulis, coba kalau kita tulis hari yang paling elok Sayyidul Ayyam adalah hari Jumat, hari paling elok berselawat hari Jumat, marilah kita berselawat kepada Nabi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dibaca orang, di share orang, cuba. Tapi kalau yang kita cakapkan yang tidak-tidak, ingat, dia juga menjadi dosa jariah. Jariah artinya mengalir sampai hari kiamat. Berapa banyak orang yang jahat-jahat, selepas itu dia bertobat, tapi yang ditulis tak hilang. Sebab apa? Sebab dia berkekalan. Blogger yang selalu menulis blog. Saya dulu selalu juga tulis blog, sampai hari ini tak hilang. Nama blog saya somadmorocco.blogspot.com. Sebab apa? Sebab banyak website boleh hilang, tapi blog tak hilang. Sebab apa? Sebab free. Kita dah masukkan dia dalam blogspot. Begitulah Allah Subhanahu wa taala menciptakan akal manusia supaya di akhir zaman orang tak berkata, susahlah nak bagi tazkirah, saya tak pandai bercakap. Tulis. Saya tak pandai menulis, bercakap. Tak pandai bercakap, tak pandai menulis, mati. Allah bagi kita kemampuan semua. Ustaz Abdul Somad, bila kita nak selamatkan, merdekakan Palestin, kamu tahu dari mana bahwa Palestina itu dimerdekakan, Ustaz? Baca sejarah di mana? Yang memerdekakan Palestina adalah tentera, raja, namanya Salahuddin Al-Ayyubi. Maka didik anak-anak kita menjadi tentera, didik anak-anak kita menjadi ulama, didik anak-anak kita menjadi orang yang mendapatkan tugas. Salahuddin Al-Ayyubi, dia bukan ustaz. Ada juga Ustaz Salahuddin, itu ustaz kampung kita. Salahuddin Al-Ayyubi tentera, dialah yang mengubah Al-Azhar dari Syiah kepada Ahli Sunnah wal Jamaah. Manakala dia menjadi panglima perang, selepas itu dia taklukkan Syiah Fatimiyah, dia menjadi raja pertama Bani Ayyubiyah, lalu kemudian Masjid Al-Azhar itu dia tutup setahun tutup. Selepas kuat Ahli Sunnah, baru dia buat solat Jumat pertama. Itulah menjadi Al-Azhar University. Itu karena Salahuddin Al-Ayyubi. Apa kata orang mengolok-olok Imam Al-Ghazali? Meninggal 505 Hijrah, 1111 Masehi. Apalah Imam Al-Ghazali ini? Imam Al-Ghazali tak ada ikut perang ke Palestin. Memang Imam Al-Ghazali tak pernah perang ke Palestin. Tapi orang yang memerdekakan Palestin, Salahuddin Al-Ayyubi, membaca kitab Ihya Ulumuddin yang ditulis Imam Al-Ghazali khatam. Jadi kita perlu mendidik tentera-tentera, panglima perang, orang-orang yang bertugas di negara menjadi orang-orang yang takut kepada Allah. Inilah yang dilakukan cikgu, guru, ulama. Mereka mendidik ketika mereka menjadi orang-orang yang mengamalkan ilmu, mengalir. Salahuddin Al-Ayyubi selesai, finish. Datang lagi Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih bukan ustaz. Muhammad Al-Fatih adalah anak raja dan dia menjadi panglima perang tentera, tapi dia dididik oleh seorang ulama namanya Syekh Agha Syamsuddin. Syekh Agha Syamsuddin membawa Muhammad Al-Fatih berziarah ke makam. Ada pokok kayu besar. Di bawah pokok kayu ini ada makam sahabat Nabi, namanya Abu Ayyub Al-Ansari, yang rumah dia dipinjam Nabi. Abu Ayyub Al-Ansari ini punya rumah dua aras.
Nabi manakala pindah tak ada rumah di Madinah. Nabi duduk di rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari ini umur 80 tahun ketika panglima perang ingin memerdekakan Konstantinopel. Datang Abu Ayyub Al-Ansari. Kamu nak pergi ke mana? Kami nak merebut Konstantinopel. Saya ikut dengan kamu. Umur 80 tahun. Akhirnya dia ikut dan dia meninggal. Kubur dia di Konstantinopel yang berubah nama menjadi Istanbul. Konstantinopel nama orang, Kaisar Konstantin. Dulu orang kalau dia buat nama suatu kota, dia buat nama dia. Alexander the Great buat satu kota, Alexandria. Jadi bahasa Arab Al-Iskandariyah. Konstantin membuat satu kota, Konstantinopel. Saya pun kalau membuat kota, saya nak buat nama Somadinopel. Tapi manakala Muhammad Al-Fatih memerdekakan kota ini, dia tak buat nama dia, tapi dia buat nama agamanya. Itulah dia namanya Istanbul. Istanbul artinya Madinatul Islam, kota Islam. Begitulah dia. Dia seorang tentera, panglima perang, tapi dia dididik oleh ulama. Alhamdulillah. Saya sampai ke Sabah. Sabah ini tidak boleh siapapun menyampaikan tazkirah kalau tidak ada tauliyah dari sahibus samahah Datuk Mufti Ustaz Abdul Somad. Tak boleh bercakap kalau nak sampai ke Sabah, tak boleh. Kalau datang mesti uruskan tauliyah. Ini kenapa? Untuk menjaga supaya jangan sampai siapapun boleh bercakap. Sekarang siapapun boleh bercakap. Dulu kalau nak bercakap, nak bicara, dia mesti masuk dalam TV, dia akan ditanya, akidah kamu apa? Agama, macam mana pemahaman kamu tentang Al-Quran? Bagaimana pemahaman agama kamu? Sekarang, dulu TV satu negara mungkin satu TV, masa zaman saya kecil dulu. Sekarang, satu orang 5 TV. Mana ada satu orang ada 5 TV? Channel YouTube. Satu orang boleh buat, dia boleh bercakap apapun yang dia nak cakapkan. Sekarang orang boleh kita hadkan, kamu tak boleh masuk ke negeri kami, tapi channel YouTube dia boleh masuk. Maka kemasa akan datang, ini channel-channel yang bukan ahli sunnah wal jamaah. Apa itu ahli sunnah wal jamaah? 3 ciri daripada ahli sunnah wal jamaah. Akidahnya Imam Abil Hasan Al-Ash'ari, wujud qidam baqa mukhalafatul lil hawadithi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrat irodat ilmun hayat sama basar kalam. Fiqh dia bermazhab Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Tasawuf dia tasawuf sunni Imam Abi Hamid Al-Ghazali. Itulah ahli sunnah wal jamaah. Ustaz Abdul Somad, ya, saya selalu tonton tazkirah-tazkirah di YouTube. Macam mana saya boleh dengarkan tazkirah ini? Tonton tazkirah yang ustaz ulamanya ahli sunnah wal jamaah. Apa ciri ahli sunnah? 3. Nanti puan-puan bila anak-anak kita bertanya, mama saya nak tonton tazkirah, ingat 3 ciri ahli sunnah. Apa yang 3? Dah disampaikan Ustaz Somad. Apa dia? Tak ingat. Akidah Imam Abil Hasan Al-Ash'ari, fiqhnya Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, tasawufnya sunni Imam Abi Hamid Al-Ghazali. Itulah ciri daripada, dan itulah yang dijagakan di Sabah ini. Ada satu orang yang memberikan fatwa, tiada siapapun yang boleh. Maka bila saya menyampaikan tazkirah, ada di antara hukum hakam fiqh yang saya sampaikan itu bercanggah dengan fatwa mufti, maka campakkanlah yang saya sampaikan, pakailah yang disampaikan ahli fatwa. Kenapa? Kerana itu yang dipakai di sini. Cuba kita tengok ketika Imam Masjidil Haram datang ke Malaysia, Semenanjung, Sabah Sarawak, Brunei Darussalam, Singapura, Indonesia, Patani, Thailand Selatan, Moro, Filipina. Ini Asia Tenggara ni semuanya ahli sunnah wal jamaah. Kita tahu Imam Masjidil Haram itu mazhabnya Hambali. Di Makkah, Madinah tak ada bismillah jahat. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tak ada baca basmalah. Tapi bila dia datang ke Jakarta, live streaming, semua orang tonton nak tengok dia baca basmalah apa tidak. Syekh Abdul Rahman Sudais
manakala dia sembahyang di Istiqlal. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Terkejut semua orang. Kenapa di Makkah Madinah dia tak baca basmalah? Kenapa di Jakarta dia baca basmalah? Sebab dia tahu, sebab Asia Tenggara ini adalah bermazhab Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kami di embassy masa saya belajar di Maghribi, jemput Profesor Dr. Syekh Muhammad Ar-Ruki. Dia penasihat Raja Maghribi Muhammad As-Sadis, Amirul Mukminin. Bila dia datang, dia mengajar usul fiqh di Darul Hadis tempat saya belajar. Maliki ini tak ada bismillah. Kalau Hanafi, Hambali masih ada lagi walaupun suara kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada suara kecil berbisik. Namanya bismillah sir. Tapi kalau Maliki tak ada basmalah. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Mimnya pendek sebab mereka baca pakai qiraat warsh. Maliki yaumiddin. Malam tu dia datang embassy untuk imam tarawih. Dia jadi imam, dia baca. Kami pun mahasiswa agak kurang khusyuk sebab saya nak dengar macam mana dia baca Fatihah. Dia baca Al-Fatihah, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Rasa-rasa nak tanya di saat itu juga. Selepas sembahyang tarawih kami tanya, Syekh Muhammad Ar-Ruki, ya, Syekh mazhab Maliki, ya, biasa baca qiraat warsh, ya, kenapa tadi pakai mazhab Syafi'i? Dia senyum. Sebab kalau saya pakai mazhab Maliki, saya baca qiraat warsh, tak semua orang di embassy ini faham. Boleh jadi mereka tak ikut sembahyang, dia sangka saya sesat. Begitulah hikmah dakwah. Jadi saya ingin nak sampaikan, ada orang yang nampaknya tidak beribadah tapi sebenarnya dia beribadah. Tapi boleh dibalik, ada orang yang nampaknya macam beribadah, sembahyang beribadah, khutbah beribadah, tapi kalau dia membangkitkan asabiyah perbezaan mazhab, gara-gara tazkirah, gara-gara jadi imamnya itu orang boleh berkelahi sekampung, menjadi fitnah, maka perbuatannya itu bukan ibadah. Ulama Saudi Arabia namanya Syekh Ibn Utsaimin. Ketika Syekh Ibn Utsaimin ditanya, Syekh, ya, saya bermazhab Hambali, ya, bagaimana kalau saya sembahyang dan imam saya itu bermazhab Syafi'i, dan subuh dia angkat tangan baca kunut Allahumma hdina fi man hadait, saya yang bermazhab Hambali ini yang tak berkunut subuh angkat tangan atau diam? Kata Syekh Ibn Utsaimin, angkat tangan engkau dan katakan amin. Kenapa Syekh? Li'annal ikhtilafa syarrun, kerana berbeza dengan imam itu tak elok, tak baik. Begitu dia bermazhab Hambali, ulama besar di negeri Hambali. Tapi bila ada yang bertanya, saya ingin nak sampaikan, ada orang yang nampaknya ibadah tapi sebenarnya menimbulkan fitnah. Ada orang yang nampaknya tidak ibadah tapi sebenarnya mereka sedang beribadah. Maka semua yang kita lakukan hari ini, walaupun dia bukan ulama, bukan ustaz, semua perbuatan baik dia insya Allah bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam tugas ada ibadah, itu baru yang pertama. Sekarang kita masuk yang kedua. Dalam amanah ada keberkatan. Tapi dah masuk pukul 10. Saya di mana-mana tazkirah ini 1 jam. Jadi karena waktu dah habis, jadi ini kita sambung tahun depan. Boleh sampai pukul 10 insya Allah selesai. Dalam amanah ada keberkatan. Amanah itu asal hurufnya 3. Alif, mim, nun. Dari alif mim nun ni jadi iman. Dari alif mim nun ni jadi aman. Dari alif mim nun ni jadi amanah. Iman, aman, amanah itu asalnya 3. Alif mim nun. Maknanya, kenapa Sabah ini aman? Kerana diisi orang beriman. Amin. Dari bunyi aminnya macam ragu. Kenapa aman? Karena diisi orang beriman. Orang beriman sifatnya amanah. Orang yang mengaku asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tapi dia tidak amanah,
maka dia khianah. Karena lawan daripada amanah adalah khianah. Mana dalilnya? Idza tumina khana. Kalau dia diberi amanah, dia berkhianah. Orang yang berbeza cakapnya dengan perbuatannya, dia disebut dengan munafik. Orang munafik di mana tempatnya? Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Letaknya di kerak neraka yang paling panas. Doakan supaya yang bercakap, yang menyampaikan tazkirah ini juga amanah. Ada iman, ada amanah, ada iman, ada saya pula lupa yang menyampaikan. Kenapa kita menjadi beriman? Karena kita takut menjadi kafir, sebab lawan iman adalah kafir. Kalau kita sudah beriman, maka kita amanah. Kalau semua sudah amanah, maka negeri pun menjadi aman. Seorang istri bertanya kepada suami, macam mana abang? Aman. Suami bertanya kepada istri, macam mana? Aman. Kenapa mereka berkata aman? Anaknya aman, jirannya aman, sahabatnya kawan, aman semuanya. Maka betul yang disampaikan pengacara tadi, tak kenal. Sebelum Ustaz Abu Somad membagikan tazkirah, maka saya akan bacakan biografi pendek beliau, sebab tak kenal maka tak sayang. Ini kalau diteruskan sebenarnya kata ini, tak kenal maka tak sayang maka tak berutang. Ada orang ini, kalau dia terlampau lama kenal dan kita dah sayang, dia tidak lagi memakai rasa sayang kita itu menjadi amanah, bahkan mengambil sesuatu yang tidak dihalalkan Allah Subhanahu wa taala. Ini pengkhianat. Maka suami yang baik syaratnya 3: beriman. Selepas beriman, dia amanah. Selepas amanah, dia menjadi aman. Siapa istri yang solihah itu ya Rasulullah? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aitaha sarratka, kalau engkau tengok hati engkau senang. Ini salah satu amanah. Amanah di rumah dulu. Kita selesaikan amanah di rumah ini, baru keluar rumah, baru ke office, baru ke jalan, baru kemana-mana. Amanah di rumah dulu. Idza ra'aitaha sarratka, kalau engkau tengok hati engkau senang. Dia menjaga amanah yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza amartaha ata'atka, kalau engkau suruh dia patuh, dia taat. Yang ketiga, idza ghibta anha, kalau engkau pergi keluar negara, pergi keluar kota, pergi ke kampung, dia tinggal, hafizat amwalaka wa auladaka, dia jaga anak engkau, dia jaga rumah engkau, dia jaga harta engkau. Yang sampai kita lelaki suami ini pergi, bila pergi anak 3, balik tinggal 1. Mana amanah? Amanah yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah amanah kerana ada iman, maka negeri menjadi aman. Disitulah ada keberkatan. Apa keberkatan ini? Kita semua ni nak minta berkat. Ada walimah nikah. Apa doa untuk orang nikah? Berkat. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Yang guna-guna lagu elok. Barakallah. Pakai lagi. Yang tak hafaz, gerak-gerakkan aja mulut. Berkah. Lepas itu lahir anak. Ustaz Somad, ini anak akikah, tolong doakan Ustaz Somad. Berkah juga doa untuk anak. Barakallahu laka fil mawhub wa syakarta al-wahib wa ruziqta birrahu wa balagha asyuddah. Barakah. Orang nikah nak cari barakah. Orang punya anak nak cari barakah. Orang makan barakah. Allahumma barik lana. Berikan berkah. Ada orang yang happy birthday. Barakallahu laka fi umrik. Semoga Allah berikan berkah pada umurmu. Datanglah sahabat Nabi namanya Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ini dari kota Makkah, dia miskin, dia susah. Dipersaudarakan Nabi dengan Sa'ad bin Rabi. Sa'ad bin Rabi, ini saudara engkau. Abdurrahman bin Auf, ini saudara engkau. Apa kata Sa'ad bin Rabi? Rumah saya banyak, ambil mana yang kamu mahu. Apa kata Abdurrahman bin Auf? Barakallahu laka fi malika wa barakallahu laka fi ahlika. Semoga Allah berikan berkah. Dan kita pun selama di majlis ni berapa kali dapat berkah? Dari pengacara berkah, dari ustaz baca doa berkah,
dari Ustaz Somad berkah, dari datuk-datuk datin-datin berkah. Dah 4-5 dapat berkah. Dari mana Ustaz tahu dapat berkah? Dari salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau satu berkah, tapi kalau banyak barakatuh. Itu ada mat di ujung tu menunjukkan dia jamak. Kalau satu muslimah, kalau banyak muslimat. Ada mat di situ menunjukkan dia banyak. Perempuan selalu juga pakai mat kalau banyak. Kalau dia marah dengan anaknya, sini kejap. Barakatuh, apa maknanya? Barakah anakmu, barakah istrimu, barakah suamimu, barakah rumahmu, barakah hartamu, barakah kerjamu, barakah hidupmu, barakah matimu. Apa makna barakah? Barakah dari 3 huruf. Barakah. Saya beli tanah. Sama ukuran tanah. Saya beli tanah, datuk beli tanah, sahibus samahah beli tanah, puan pun beli tanah. Tanahnya sama. Tapi di tanah saya nih ada birkah. Tadi kata barakah, ini dah birkah pula. Barakah, kalau baris bawah, birkah artinya kulam air. Di tanah datuk tak ada kulam. Di tanah sahibus samahah tak ada. Tapi di tanah saya ada kulam. Maka tanah kita ni, tanah saya inilah yang berkah. Kenapa? Karena kalau di tanah ini ada kulam, bila turun hujan, tanah saya yang ada air. Bila tanah saya ada kulam, tanah saya ada ikan. Bila tanah saya ada kulam, nanti masa kering, orang akan mengambil air di tempat saya. Maknanya apa? Barakah ziyadatul khair, ada kelebihan. Kalau bahasa Melayu apa nih? Betuah. Anak 1, 2, 3, 4. Apa kata orang tua dulu? Memang Ustaz Somad anak saya ini banyak, tapi selepas anak yang inilah baru rezeki dibukakan Allah. Betuah anak saya ini. Betuah kata orang kita, sebenarnya itu bahasa Arabnya adalah barakah ziyadatul khair. Kalaupun begitu dalam keadaan anak kita, janganlah cakapkan di hadapan anak yang lain. Sakit hati dia. Oh, kami ini tak betuah lah tadi. Barakah, barakah betuah. Okey, mana yang kedua? Barakah dari kata baraka ya beruku. Ada dalam hadis tentang sembahyang. La ya beruku ahadukum kama ya berukul ibilu. Jangan kamu turun ke bawah waktu sujud seperti turunnya unta. Kata ulama, turunnya unta itu kaki depan dulu, hadapan dulu, baru belakang. Tak boleh. Kita ni mesti lutut dulu. Tapi saya sakit pinggang, boleh. Sebab sakit pinggang. Mudah-mudahan yang sakit pinggang sihat semua.